Ноиабр 30, 1992 шықәса рзы Очамчыра араион Кәачара ақыҭа ампыҵахалаҩ иҟынтәи ахы иақәиҭтәын. Ари Мрагыларатәи афронт зегьы злахәыз раԥхьатәи операциан. Ари ахҭыс Мрагыларатәи афронт аибашьцәеи ауааԥсыреи еиҭахгьы иднарбеит, агәра днаргеит ҳаԥсадгьыл аӷа дшықәаҳцоз. Ампыҵахалаҩгьы ибзианы еиликааит хацәнамырха зыԥсадгьыл иазықәԥоз ажәлар рҭархара ус ишымариам. Кәачаратәи аоперациа ҳәа Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых ианхалаз ажәылара ҳалацәажәоит иахьа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара далахәуп аибашьраан Мрагыларатәи афронт аштаб анапхгаҩыс иҟаз, Леон иорден занашьоу Баҭал Џьапуа. Баҭал, абзиара умаз. Бзиа ббап, Асҭанда. Хықәкыла Кәачаратәи ажәылара ҳалацәажәаанӡа, ноиабр мзазы, уажәшьҭа, Мрагыларатәи афронт аҟны еиҿкааны иҟан аполкқәа хԥа. Убырҭ реиҿкаашьа атәы уазааҭгылар сҭахуп, иарбан принципқәаз шәара шәзықәныҟәоз убырҭ раԥҵаразы? Урҭ аиҿкаара ҳаҿын. Еиҿкааны ишықәнаго иҟаӡамызт аиҿкаара, амҩа, абас амҩа ҳақәгылан ҳара. Ҩ-полкк еиҿкааны иҟан. Усҟан даҽакала ашара цон. Восточный фронт ҳәа иаҳзышьҭоу Мрагыларатәи афронт агәҭа еиҩшаны иаҟан абри Мықә, Ҷлоу агьи абас иуҳәозар, арахь иҟаз актәи аполк, абри Кәтол агьи Аҭара агьи аҟынӡа, уахь актәи аполк ҳәа акәын ишыҟаз, ари аганахьала аҩбатәи аполк ҳәа. Нас Тҟәарчал хазы агарнизон, ихатәы баталионқәа ус иаан. Аха уи иаҳа иаҳнарбеит аамҭа ус ашара, Мрагыларатәи афронт ашара, Очамчыра араион ашара ишыманшәаламыз. Ҳалагеит ахԥатәи аполкгьы аҟаҵара, Мықәшьа исовхоз абри Лашькьынтара ақыҭа абас инамариашаны, ара Мықә аӡы илҭаршәны, абас хазы аҩбатәи аполк ҳәа убас ҳшаҿыз ауп абри аибашьрагьы шалагаз, Кәачара аибашьра шалагаз. Ус анакәха, убарҭ реиҿкаараан абри атерриториатә принцип акәын хшыҩзышьҭра зышәҭоз, иаҳа иманшәалахарц азыҳәан аибашьра. Аиеи, аиҿкаара, аҩныҵҟатәи аиҿкаарақәагьы, аихьыԥшра иаҳа иманшәалан усҟан, убас иԥаҳҟазгьы имыцхәы идухеит. Амҽхак духеит, уҩыза атерриториа, усҟантәи афицерцәа иҳамаз, анапхгара ахызгоз иҳамаз рԥышәара злаҟаз ала, инапы ахьынӡанеиуа, иажәа ахьынӡанеиуа ҳәа убас, нас ахыԥхьаӡара ауаа, нас иахьеиҿагылоу афронтқәа, убарҭ азҵаарақәа зегьы ҳрыхәаԥшны ауп, уигьы мариаӡам, уажә шьоукы ус ргәы иаанагоит, баша цәаҳәала абас иаалаҳдан, нас ицеит ус ҳәа, ус акәӡам, уи аҽаԥсахуан, егьиуан, иаҳҳәап, еснагь иуашәшәыроуп аполкқәа рыбжьара аҳәаа. Ҭакԥхықәрас ирымоу атерриториа убраҵәҟьа иахьеиҿагылоу, убра еснагь ипроблемахоуп. Убыс ипроблеманы, иаҳҳәап, аҩбатәи актәи аполки рыбжьара иҟалеит Лашькьынтара ақыҭа. Уаҵәҟьа зегь раасҭа иуашәшәырахеит. Уа ацхыраарақәа анантәигьы арантәигьы аполкқәа инеиуан, аха уи иара аибашьраҟны, егьи Џьынџьтәылатә еибашьра жәгома, егьиума, зехьынџьара усоуп, стык фронтов ҳәа изышьҭоу еснагь иуашәшәыроуп. Хықәкыла уи Кәачаратәи ажәылара ҳалацәажәаанӡа иааркьаҿын акәзаргьы, еиҭауҳәар сҭахын, Мрагыларатәи афронт аҟын иарбан нас иаҳа ихадоу ажәыларақәас иҟаз, ишәықәҿиаз, ишәықәымҿиаз? Урҭ маҷымкәа иаҟан, ааба иреиҵаӡам абри афронт иаҵанакуа рымчқәа. Раԥхьатәи амзақәоу? Аи, убри Кәачаратәи ажәылара аҟынӡа ҳнеиаанӡа. Афронт зегьы иазеиԥшны уҩыза аибашьра дуқәа уажә Кәачара еиԥш иҳамаӡамызт. Уа иҟан Аҭаратәи операциақәа, егьиқәа, уа иҟан Ҭоумышь аидысларақәа ӷәӷәа, Лабра иҟан, уа иҟан Меркулатәи аибашьра ӷәӷәа, Беслахә ирацәаны аибашьрақәа, аидысларақәа цон. Егьиуан, аха абас аҳәаа дуқәа иҟаз, убырҭ зегьы хырффаны икьаҿны, аӷа дықәцаны, аҳәаа ҳаркьаҿуа уҩыза аҭагылазаашьа идуны операциа ҳамаӡамызт. Ноиабр 28 рзы ақырҭцәа ақыҭа Ӷәада ахәҭак ааныркылеит, аҿацә ааныркылеит. Убысҟан, нас ашьыжь аибашьра иалагаз, иара уара ушәҟәаҿы ноуп уҩыза аинформациа ахьанухәо, ахәылбыҽха иааныркылахьан ақыҭа ахәҭак. Қырҭцәа усҟан 400-ҩык ыҟан, бронетехника быжьцырак рыман. Сара сгәы иаанагоит, ҳара ҳамчқәа раасҭа дара рымчқәа еиҳан ҳәа, абри ишԥаҟалеи, ақыҭа зегьы рнапахьы изларзаамгеи? Дара убри ақыҭа убыс акалашәа иаан, дара жәытәқәа қыҭоуп. Жәытә қыҭа зысҳәо, Раԥхьаӡа агырцәеи ақырҭцәеи Аԥсны иаанагаз абарҭ амҳаџьыраа. Сара Кәачароуп сызҿу. Ӷәадеи Кәачареи еидҳәалоуп, нас, Калҭ. Убырҭ, ишԥабасҳәари, апатла рыбжьаҵаны иҟан, аԥсуаа ирыкәшаны иҟаз, Џьгьардаа роума, Ӷәадаа роума, Ҷлоуаа роума, Мықәачеи исовхоз инҳәо роума, ҳаибашьӡом рҳәеит дара, Кәачараа. Ҳаибашьӡом, шәҳаламкьысын, ҳа ҳахьгьы аӡәгьы дааҳашьҭӡом, рыгәра ганы иҟан, нас аригьы шәыжәра иналагаҵәҟьаз аибашьра хәыҷык аилымкаарақәа аан, егьин, абри абыхсалаҿ ибсырбоит иаразнак иара абыржәы. Ҳахәаԥшып, ибзиоуп. Абыржәы абраҵәҟьа алаҭыхны исымоуп. Ҳа ҳфронт шцоз убри аҵыхәала, убри апатла абжьаҵара анаала, ҳа ҳфронт абра иаҵәала иарбоуп, ари жәбома, илгәыгәны Ӷәаданӡа ишцо. Абри иаакәыршан абас ҳтәан, ҳрылакьысӡомызт. Абри иаҵәала иарбоу ҳафронт цәаҳәоуп. Абри иаҵәала иарбоу ҳа ҳафронти дара рфронти иахеидкьысло. Абас ауп ишцоз, ара атрасса. Ара ижәбозар, Тамшь ақыҭа, ара Лабра, ара Лашькьындар, абри зегьы Кәачара, ара Ӷәада, ара Џьгьарда, ара Мықә, ара Чаисовхоз. Абри апатла ахы ҟарҵаз аҵыхәала ҳамчқәа рацәаӡаны, абас ҳҽеиҵыхны ҳаакәыршаны, Кәачара, нас аконтроль ҟауҵар ами, абас итәан аҷкәынцәа, армчқәа мцхәны абри иақәҳарӡуан. Абра 14 километр иреиҳауп Аура ақыҭа, иара иауп цәгьала. Абра базхәыц, 14 арахь, 14 арахь, ус иуҳәозар, арагьы 5-6 километр, ара 50, 40 километр раҟара ҳакәшаны ҳтәан шаҟаҩы аҭахыз. Абри амза 26 рзы дара ирыбзоуроу, ақырҭуа аиҳабыра ирыбзоуроу ар аларгалеит дара. Ақырҭцәа рымчқәа уаанӡа уа игылаӡамызт. Ахуҳәа ара нас изакәи, иара аӡәгьы дыҟаӡам, ахуҳәа инеины Ӷәада инадгылан, Ӷәада асанӡхә иааз зегьы иаразнак рнапахьы иааргеит. Амза 26 рзы дара ар аларгалеит, амза 28 рзы инахьынӡа инеихьан. Усҟан нас аибашьрақәа ҟалеит, Арестәила Кәтолаа неит, араҵәҟьа, значит, Лашькьынҭара аҷкәынцәа Арестәила, Наҟстәила, Арестәила, Ҷлоуаа, Мықәаа зегьы рҽаҿарыжьит, Ӷәадаа. Даргьы ирықәымҿиаӡеит, амш усҟак ибзиаӡамызт, ақәоурагьы иалагеит, насгьы ибзианы амца анрыжәырҵагьы иааҭгылеит аамҭала. Убрагьы егьырцәыхәлеит, уаҳа изымцаӡеит. Уаҳа изымцаӡеит. Избанзар, ари иуми, арахь ианыкша ари аганахьала ирыцҳауа иалагеит ҳа ҳтәқәа. Абас, уажәы абраҵәҟьа ибсырбоит, абас. Арестәила икшо, Арестәила икшо, Арестәила икшо ианалага, арахьгьы Арестәила иааныркылеит. Иааныркылеит. Абри аганахьала акшарақәа ыҟамызҭгьы, иузаанкылаӡомызт, ицон. Аха ари изыхәхәаны иаҟами абас? Арестәила аганахьала аҷкәынцәа итәоз икшо ианалага, араҵәҟьа, значит, Ӷәадагьы анаҿагылагьы, нас Арестәила Мықәаа амчқәа неин иааныркылеит убра. Уажә иаҳҳәап, Ӷәадеи Џьгьардеи иргазҭгьы, хымԥада, аҭагылазаашьа иаҳа иуадаҩхон. Ӷәадеи Џьгьардеи иргазҭгьы ишԥацәгьамхоз, уи ҟалашьа амазма? Арагьы иахнеиз Ӷәада ара ҳамҩа ԥырҵәеит, абраҵәҟьа, абри аиаҵәала иҭыху амҩа. Ари Аҭареи Тҟәарчалинӡа абри ҳаимаздоз. Еиҟәыршеит Мрагыларатәи афронт. Ари еиҟәыршеит абра агәҭаҵәҟьа, абас иааиҟәыршан, ара узымцо иҟалеит, избанзар ара ихысуан, арахь ари амҩа ара иххалон, нас уажәы ус схемашәа иҭысхит, аха араҵәҟьа абра иқәтәоу абра, арахьгьы дхысуеит, арахьгьы дхысуеит, арахьгьы дхысуеит. Уаҩ дзымцо иҟарҵеит. Ахәцәа араҵәҟьа, арахь аибашьра цоит, араҵәҟьа ахәцәа иҳауз, абра Ӷәада даҽа мҩа цәгьак ыҟоуп, хыхьла, цәгьала, абас ихыганы Тҟәарчалҟа иаҳгон, абри амҩа хырказ азыҳәан. Ара архәҭа аларгалеит, ара дына иаҟан, абарҭ Мхьыдриониа аҟан, абанҭ регулиарные войска ҳәа изышьҭоу ақырҭцәа ртәы аҟан, аҭыԥантәи ашәанцәа аҟан ара, абраҵәҟьа хазы посиолок ауп, абраҵәҟьа иҟан. Уа урҭ еибашьуан, арҭ ауацәа ҭынхацәа, Кәачараа зегьы ауацәа ҭынхацәа, ранацәа аԥсацәа ирацәаны ирыман. Кәачараа еибашьуазгьы ишԥаҟамыз, баталионк аҟан, нас ус уажә ирҳәоит, иаҳа ҳаибашьӡом, егьи уи мцуп зегьы, ишԥамеибашьуаз? Ашәа иқәгылан ашәа рҳәон, бара, авидеоқәа ауп, Кәачара анырга ашәа шырҳәоз иқәгыланы. Дара Кәачараа ауп. Кәачараа ирыцнеизгьы, ирызнеизгьы, рызегьы. Абри аҩыза ахҭыс аныҟала, Мрагыларатәи афронт аштаб операциа, ажәылара аус адырулеит, ноиабр 29 рзыҳәаны ажәылара аԥшьыргеит, аԥшьыргеит. Зегьы алахәын Мрагыларатәи афронт. Ушьҭа хықәкыла убри ажәылара. Ну, уи усҵәҟьа иаҟаӡам, уажә ҳлатәаны иҳаӡбан ҳәа, ус уи. ҳшьапы ҳшықәгылаз, ҳшыҩуаз ауп зегь шаҳаӡбаз. Ҩымш-хымш аҭаххеит амчқәа радгалара. Амчқәа радгаларагьы ҳара нас афронт зегьы ауаа ажәлар иҳамоу егьи аибашьцәа зегь уа инаганы иаҿаужьыр, уахь изыхьчода егьи ҳәа, усҟангьы усҟак аибашьцәа абџьар зку рацәаны иҳамаӡамызт, аха 300-ҩык инареиҳаны, хәыҷык инареиҳаны иадаҳгалеит абра. Усҟангьы Гәымсҭатәи афронт аҟынтәи Шамиль Басаев аҷкәынцәа иманы, 40-ҩык ракәу, 50-ҩык ракәу иманы уа дыҟан. Убри даҽа зҵаарақәак ҳаӡбар акәын ҳара, убри иара иаара, ҳа ҳамчқәа еидҵаны, даҽа усқәак ҳаӡбар акәын, аха ас аныҟала, иаргьы убрахь далаҳархәит. Иаргьы убрахь Ус анакәха, хықәкыла уи азыҳәан дмааӡеит. Ааи, мамоу, мамоу. Уи даҽа усқәак ҳаман, аха абри аус ҳԥырхагахеит. Ажәакала, уи нас иара аҷкәынцәа ицыз, иара итәы уа ачеченеццәа хҩык раҟара аан, иара ивагылаҵәҟьаз. Егьырҭ зегьы аԥсуаа ракәын, уаҵәҟьа аермангьы даан, иҵегьы аҷкәынцәагьы, еиҳараӡак Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа, амҳаџьырцәа, амҳаџьыр ирхылҵшьҭрақәа ракәын аҷкәынцәа еибашьқәоз, 90%. Ус акәын ишааз, акаамеҭ, нас агәыбылцәагьы, аибашьцәа бзиаӡақәа, егьиқәа. Ажәакала, абарҭ ҩызцәа амчқәа адгаланы, ушьҭа нас амч ануоулакгьы, нас уеихушьҭыша, егьиша ҳәа, уи абас ушьапы ушықәгылоу иааҳаидгылон, абас ҳхы аидҵаны, ирлас, ирлас, ирласны ҳәа, уиҵәҟьагьы узҳәом, аха иҟаҳҵо, ишыҟаҳҵо ҳдыруан, избанзар, ара хәыҷык амариақәа ацын, амариақәа ацын, избанзар, абри зегьы хәхәаӡа, ари зегьы аӷа изаанкылаӡом, зехьынџьара изеиԥшны дыӷәӷәартә ҩыза ҭагылазаашьа имаӡамызт. Убри азы аганахьала ҳакшо ҳалагеит. Абас ҳакшеит, абас ҳакшеит, Арыстәыла ишиашоу ара ҳакшеит. Ас аныҟала, изымчҳаӡеит, дыҩт. Аӷа дыҩт. Зегь раԥхьаӡа абра акшара ӷәӷәа аан, арысҟан Мушьни Хәарцкиагьы иԥсы ҭан, игәыԥгьы ицны, егьины, дара амза 29 рзы абра икшеит, абра ашәанцәа абас рҵуҭак аан, Абрыстәыла ахәы ихаланы абри иргеит. Абри знык ахәра анырга, нас арахь абас зегь ҵаҟа уҭаԥшуа иҟалеит. Ара зегь ҟьаҟьароуп. Арыстәыла Ҷлоу аганахьала, Лаганиаа рхәы аганахьала, Шьырқәыраа рхәы аганахьала, Арыстәыла Ҷлоуаа ргәыԥқәа, Амықәаа ргәыԥқәа, Урал оума, егьиума, уаҵәҟьа уажә рыхьӡқәа зегь сгәалашәаӡом, Арыстәыла икшеит. Зехьынџьара рыла ирысуа ианалага, ирзаанымкылаӡеит рҩыза ацәаҳәа ду. Нас ихьаҵуа иалагеит. Рхьаҵрагьы зны-зынла аруаҩ архәҭа дхьаҵны ианцо, еиԥкаауа дцо, ихы хьчо, аӷа даанкыло, нас еиҭарак дхьаҵуа, ари ус рзыҟамҵаӡеит, иҩт. Абра ашкол аҟынӡа, абра ашкол ауп, аҳәап, абас, ашкол аҟынӡа ицәгьамкәа ихьаҵны ицон, аха ашкол анрымҳха, нас уи аамышьҭахь, нас иҩт. Апаника ҟалеит, ишәан. Апаника ҟалеит, ргәы ҭҟьеит. Ажәакала, значит, уаҵәҟьа ргәы ҭҟьан, ихьаҵны, иӷәӷәаны ихьаҵуа ианалага, дара ажәларгьы инхоз, ишԥабасҳәари, убраҵәҟьа ҳнеины аӡә дыршьуагьы, уи ус акәӡамызт ишааз, аха дара шәеит. Дара рхаҭа шәеит. Ишәан, ажәлар зегь хыҵны идәықәлеит. Иаанхақәазгьы аан, егьиан, аха арҭ зегьы анеилала, зынӡа иқашьхеит, итәыла бгеит, ажәакала, рҽырзаанымкылаӡакәа, џьаргьы рҽырзаанымкылаӡакәа, инахьхьи атрасса аҟынӡа ицеит. Ари аԥсуа архәҭақәагьы иҩны ишрышьҭаз акәын, ирыхьӡаӡомызт убасҟак ирласны. Дара уи аамышьҭахь иара ҩымш-хымш, нас иҵегь даҽа мчыбжьык аҟара иалаханы иаанхақәаз, избанзар, инанагаз аҭыԥантәиқәагьы уаҵәҟьа имаҷымкәа иаҟан, аҭыԥантәиқәа уи идыруеит, ҟьалеит, хәлеит, дахьцо изымдыруа, урҭ хазы иркуан. Шьоукы Кәтол икылсит, уа иркит, шьоукы Мықәча исовхоз инеин, уа иркит. Инанагақәаз, баша зынӡагьы ибжьаӡыз, ихәны џьа ицәыҵаԥсыз урҭ шаҟаҩы ыҟаз, уи анцәа идырп. Аҭынч уааԥсыра ишԥарызныҟәоз, нас, уи акәачара иаланхаз? Аӡәыр дырбама? Аӡәыр дырбама? Зегь хыҵны ицеит. Ус иршьуа, егьиуа, быргцәақәак ирылакьысуа. Мамоу, иушьуагь думаӡамызт уи аӡәы, аха уара иушьуа доуп аруаҩ, уи арҭ рус ирымаз, уи раха рымаӡамызт. Дара ыҟаӡамызт, дара еиццеит, рызегьы рҽеимакны ицеит. Са ишызбоз ицон, саргьы избон, саргьы уа саамзи. Ажәакала, абыржәы, Асҭанда, бахәаԥшуазар, абри абас иҟалеит, абри ҿахаҳҵәеит, ари бо. Абри зегьы ааҿахаҳҵәан, абри зегь ҳҽеизырхәхәаны абра ҳаштәаз ацымхәрас, абас иааиҿаҳаргылеит афронт, ари бо, абасшәа. Шаҟа икьаҿхаз збома? 5-6 километра, ара 40 километра раҟара ҳкын. Ус иҭаршәны уԥхьаӡозар, аха егьыс 30, усгьы, усгьы. Нас, Кәачара аҭарцәра абри астратегиа аганахьала ҳазхәыцуазар, зегь раԥхьаӡа иргыланы абри афронт ацәаҳәа ариашара. Аркьаҿра, избанзар, араҵәҟьа итәаз зегьы аҳәап 600-ҩык ҳазтәан. Ушьҭа урҭ 600-ҩык даҽаџьара иушьҭуеит, араҵәҟьа 200-ҩык аанужьит, иаҳҳәап ус сара жәала исҳәо. Егьырҭ зегьы рхы иақәиҭуп, ушьҭа иҵегьы иахурӷәӷәаша аҭыԥқәа ами ашәарҭара ахьыҟоу, уахь иушьҭуеит, мамзаргьы жәылара аҟны иаҳагьы ухы иаурхәоит. Егьырҭ абас ауп, нас арагьы атәара иаакәыршан, атәара мариаӡамызт цәгьала, избанзар, џьара-џьара аӡбаара, џьара-џьара абна тоура, аҷкәынцәа уаҵәҟьа, ари аҭабиа ара ақәа-ҳақәа ауеит, ари амзақәа иҟоу ббоит, аӡын ааигәахеит, ахьҭагьы даараӡа иуадаҩын, избан, урҭ крырҿаҵатәын, уа инеитәын, иааитәын. Ари зегь даараӡа иџьабаа ӷәӷәаны иҟан. Ас дара рхаҭа абас акәташьыга ашьапхыц ыҵнахуеит ҳәа абас анааҟарҵа, иааҳариашеит, ава иҿахаҳҵәеит, иаҳа иаҳманшәалан ҳтәеит, иаҳа ҳара ҳажәҩахырқәа еибыҭаны ҳҟалеит. Аԥсыҭбарақәа ҳарзааҭгылозар, дара ақырҭцәа шаҟаҩ ҭахада? Аԥсцәа 40-ҩык инареиҳаны ҳҟны иаанхаз. Ибжьаӡыз ртәы ҳаздырӡом. Уи адагьы итҟәаны иаҳгаз. Нас, акәылӡтехника уҳәозар, уа хәба роума ҳгеит. Иԥаҳжәаз ауп, ишеибгаз иҟазгьы уигьы ҳгеит. Иаҳзымгаз, иаҳцәыбналаз ҳаҩны ҳшашьҭаз уигьы ыҟоуп. Уа абџьар рацәаны иргеит. Нас уи аамышьҭахь абылтәы ҟалеит ирацәаны. Ҳара абылтәы еснагь апроблемас иҳаман. Нас изуӡои, иара ақыҭагьы асклад дуқәа аман, егьин, уа иаҳҭахқәаз амаругақәа, абарҭ, сгәалашәоит, Тҟәарчал абри азавод ыҟан, убра абџьар ҟазҵоз, убырҭ абааԥсы, абарҭ астаночный парк ҳҭахуп, иахьӡузеи нас, абарҭ аслесарцәагьы, аихаҟны аус зуа, убри урҭ ртәы акомендант даҳҭеит, акомендант даман ақыҭа. Ажәакала, бџьарла шәҽеибышәҭеит. Бџьарла иҳазхаҵәҟьаз, уи иҳазхашаз, уи ыҟаӡамызт, аха егьуҳәан, иацлаз даараӡа иҳахәеит. БМП-қәа ҩ-цырак роума урҭ, абарҭ ишьақәыргылартә аҟара, егьырҭ х-цырак еимыхны, егьи запчастьқәа уахь ишьҭоу, егьи ҳәа абас армейский каннибализм ҳәа иашьҭоуп, убысшәа. Дара нас шаҟаҩ ыҟаз ус инықәырԥшшәа акәзаргьы, убри ажәылара дара рганахьала шаҟаҩ алахәыз? Ну, ҳара разведка лоуп ишаҳдыруа, 600-ҩык раҟара аҟан, дара аҭыԥантәиқәагьы алаҵан, абани ашәанҭақәагьы хазы, ашәанцәа хазы алаҵан, инеизгьы 600-ҩык раҟара ҳауп ҳәа ишаҳдыруа. Ҳа ҳқәа раасҭа еиҳанхама? Уи ишԥеиҳамыз, бара ибҳәо закәи? Ҳара абас цыра-цырала, уа абарҭ Тҟәарчал хазы иҟаз агәыԥ Скорпион, егьиума, убырҭ ишеибгаз иааит, егьи тамзар, егьирахь афронт, егьи аҷкәынцәа ааигәа иҟаз, егьиз убарҭ рахьынтәи агәыԥқәа 10-15-ҩык абас, абас еиҳа абџьар иашьцылахо, аибашьра иашьцылахо агәыԥқәа еиҿкааны иҟарҵон, дара ацхыраара ирышьҭыша ҳәа. Убырҭ зегьы еизганоуп абри аҩыза аоперациа шаҟаҵо. Абыржәы ара уахьцәажәоз иуҳәеит, ара абронетехника ҳгеит, егьит, нас аремонт ҟаҳҵон ҳәа. Убри аремонт аныҟашәҵоз, уажә Џьгьардагьы издыруеит, анкьа аибашьра ҟалаанӡа агараж ахьыҟаз, убра атанкқәа ргыланы, БМП-қәа ргыланы ирыман, аремонт ҟарҵон. Излаҟашәҵоз амаҭәахәқәа нас иабантәи иааргоз? Аԥхьан армейский каннибализм ҳәа исҳәаз уиоуп. Хә-танк умазар, иҳәап, хә-танк умоуп. Урҭ рахьынтәи х-цырак азапчасть ахь иушьҭуеит, ҩ-цырак еибуҭоит. Арҭ еимыхны арҭ ҟауҵон. Усоуп, аҽакала ишԥаҟауҵо? Иара Тҟәарчал азауад убри нас иҭнажьуаз абанӡа шәыхәоз? Тҟәарчал ашԥаҳмыхәоз, абџьар уи иҭырмыжьуазаргьы иаҳҳәап, уи иҭрыжьуазқәагьы аҟан, егьин, аха уи адагьы абџьар иара аремонт аҭахыми, ахы аахазар ауеит, мамзар ихәазар ауеит, мамзар, ну, даҽакы имаҷхома иахьуа абџьар. Уа марҭқәак амҟьеит, егьит, убри зегь дара иҟарҵон, ҳа ҳабџьар уи аремонт иаҟарҵаз автомат инаркны пушканӡа. Уи ҳәашьа амаӡам. Нас уи адагьы дара, значит, абарҭ аминомиотқәа ҟарҵон, абзарбзанқәа, бдыруеит, аҩада ихысуа. Уи адагьы алаӷәымқәа ҟарҵон. Уи зегьы иҟарҵақәоз уажәшьҭа исгәалашәаӡом, аха даараӡа ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭон. Уи урҭ рыда ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Иара Џьгьарда, иара Меркула, Меркулагьы уаҵәҟьа атанкқәа ирацәаны, ус ирықәҿион еснагь, абџьар рацәаны иргон, уагьы аремонтная база ҟаҵаны ирыман, Џьгьарда иҟан, Тҟәарчал иҟан, Меркула иҟан, абас. Абџьар, нас, аџьаԥҳани кәылҵтәы техникеи рымаҳхит ануҳәа, исгәалашәеит Аслан Занҭариа иажәақәа, нас, аиҿцәажәарақәа руак аҟны, Гәымсҭатәи афронт ахь ицҳауеит, акы шәаҳцәымшәан, аблокада ҳҭакны ҩышықәса ҳаҟазаргьы, ҳара нас ҳамчқәа ҳара иҳазхартә ҳаҟоуп, абџьар дара иҳарҭоит, дара ирымаҳхуеит ҳәа. Убри инамаданы, аибашьраан Мрагыларатәи афронт иҟааз бџьарс ирымааз раԥхьатәи апартизанцәа бџьарс иркыз? Катранаа инеиз убырҭ рыбџьар рыман инеит, шаҟаҩы аадаз, Аслан Камкиа инеигаз 14-ҩык роума, 16-ҩык роума. Уи адагьы шьхала инеиз аҷкәынцәа, на, убраҵәҟьа аӡы ирны инеиз, убырҭқәагьы бџьарқәак ркын. Аибашьра аҽныҵәҟьа ианалагоз, иаҳҳәап, Очамчыра араион 40 автомат раҟара аҟазар, уаҳа ааӡамызт. Аха арҭ арахьынтә иааит, арҭ илҵны Гәылрыԥшь араион аҟынтә, аеропорт аҟынтә урҭ инеит, нас амҩа кны ирхаҩо иалагеит, уаҵәҟьа аколонна ҭадырхеит, уантәи абџьар ргеит, егьит, абас, абас. Ну, ажәакала, ишԥабасҳәари, уажәы актәи аҽны, иаҳҳәап, 40 цыра ҳамазҭгьы, аибашьра ианынҵәоз, 4000 иреиҳаны автомати пулемиоти егьи ус еиуеиԥшым абџьар хкқәа ҳкын. Гәдоуҭантәи иаарышьҭуаз? Гәдоуҭантәи иаарышьҭыз басҳәоит. Знык 300 автомат, даҽазнык 200 автомат, 500. Агьырахь зегьы ҳара ҳџьабаала иаҳгаз ауп. Иаҟан аҷкәынцәа вертолиотла дара рԥарала, дара рымчқәа рыла, џьа Нхыҵ Кавказ аума, Урыстәылоума, џьа излауаз ала акы иаахәаны, акы илыџьгәаны иааргаз, егьи, аха урҭ ирацәаӡам усҟак. Еиҳараӡакы ҳаӷа дҭарханы ибџьар иаҳгаз ауп. Амала аџьаԥҳаны аганахьала ус имариаӡамызт, уи аџьаԥҳаны агарагьы еснагь иуқәҿиаӡом. Иара абџьаргьы агара усҟак еснагь иуқәҿиаӡом. Аџьаԥҳаны аганахьала, нас абылтәи уи Гәдоуҭантәи иаҳзаарышьҭуаз, излауаз ала, избанзаргьы даргьы ирымаз ахәҷы абас еиҟәырҷҷаны акәын иаҳзаарышьҭуан. Даргьы имеибашьуази бара, ҩ-фронтк рыман. Акәылҵтәы техника уигьы уи ҳара, иаҳараӡак уи ҳара, уи аӷа имышәхыз. Уи 200% ирымаҳхыз, уантәи аагашьа ҳәас иааз, акгьы уаҩыза. Уантәи иааз аград акы абаржала иааит зныкоуп, уаҳа акгьы. Егьырахь зегьы ақырҭуа имаҳхыз. Ииуль мзазы аоперациа ҳаналгоз 14 танк ҳаман, 14 танк. Аха ҳаналгоз зегь ҭахеит, акада. Акоуп иаҳзаанхаз. Нас еиҭарагь аизгара ҳалагеит. Уи усоуп ишааз. Ииуль мза 93-тәи ашықәс. Аиеи. Кәачаратәи ажәылара шәҳазлацәажәо ҳазыхынҳәуазар, ҳара ҳганахьала иҭахаз рацәаҩума? Хәҩык роума, еиҳаӡам, ахәцәагьы маҷын. Абри сара сылала иабаз ак басҳәо. Ақырҭуа абырг ақыҭа далҵны ҳа ҳахь аара даҿын, аибашьцәа ақырҭцәа дырмышьҭӡеит. Иԥҟара иалагеит, абри са ишызбоз. Абри иҟалеит. Арахь аԥсуаа рахь дрылҵыр иҭахын. Абас Гәыргәалиа атачка ҳәа изышьҭоу имаҭәақәа ланҵаны абырг дцоит, дагәҭасуа, арҭ рҭабиақәа жны абас итәамзи, дрывсны данцоз дааныркылан, дыргьежьырц иалагеит. Иара дықәԥоит, уара арахь сцоит ҳәа, дирмуӡеит. Дыԥхарҵеит, нас уи анаҳба ҳаргьы уа еиццыз аҷкәынцәа егьицәа, хәыҷык изаанаҵшәаны ҳалагеит ажәылара. Абас ҳгәы ԥнажәеит цәгьала, уара ҳахь даауеит ҳәа. Уигьы акалашәа ҳахәаԥшуан, ҳа ҳахь ауаа аауеит, ҳагәра ганы ҳа, уи хәыҷык, абас шәыгәгьы шьҭнахит. Аиеи, ҳгәгьы шьҭнахит, уара ҳа ҳахь баша ибналаӡом, ду ҳа ҳахь иаауеит. Уигьы акраҵанакуан. Шьараҭынаа агәыԥ аан, абри схамышҭроуп. Шьараҭынаа агәыԥ аан. Урҭ шаҟаҩ ыҟадаз бара, ус, Русик Кәылауа аиҳабыс дрыман, убри сгәалашәоит, уара абраҵәҟьа, абааԥсы, шәыҟоуп, Гәдоуҭантәи иааит дара. Гәыԥ хәыҷын, сҩашьозар ауеит, аха 10-ҩык раанда, уара абраҵәҟьа шәҳацхраа, абра аҭабиақәа, абра шәырҭатәар агьир, зны аӷа даанаҳкылап, агьип, нас, ааи, ҟалашьа амоума, иҳәеит Руслан Акамеҭ иакәымзи. Сааҭкгьы аҭабиа сҭазар, ҳара ажәылара ҳцоит, иҳәан, уабацо, ҳабацо ҳәа, абас, абас еибаҳҳәан, ажәакала, мҩак алаҳхын, уахь дцеит иара, имуӡеит аҭабиа атәара. Иаразнак ирықәҿиеит, уа ақырҭцәа ирыжәлан, уа рмашьына ҭадырхеит, апехота иацыз уа ҭадырхеит, атрофеиқәа рыман иааит, егьит. еиласын акаамеҭ, егьыласцәан зны-зынла, иаша расҳәо, убригь сгәалашәоит. Хықәкыла убри ажәылара рхаладырхәырц иаау, ус ишәыцхраарц иаау? Мамоу, урҭгьы убыс иааит еибашьра ҳәа. Убра перемирие шәа ҳәа акы аан Гәымсҭа убысҟан, мышқәак рыбжьаҵаны. Убри аамҭа баша ҳазтәоу егьиу ҳәа, убыс иааины иаан. Са исгәалашәо басҳәоит, абри ақыҭа анҭаҳарцәа аамышьҭахь, абри ацәаҳәа аныҟала аамышьҭахь, аштаб зегьы, Мираб Кьышьмариа, сара, Хәыхәыт Бганба, Рудик Ҭванба, иҵегьы Гарик Ҭыжәба, Зампатила, егьи, абырҭ зегьы ҳаиманы ҳцеит Хәыхәыуаа рхәы, Кәачара ахалаго, убра зегьы еизаны итәан дара, рҳәеит, абас абра ҳаҟоуп, џьаргьы ҳцар ҳҭахым, ари ҳара жәытәнатә аахыс ара ҳауп, ацхыраара шәҭахызар, ацхыраара ҟаҳҵоит, аҷкәынцәа ҳамоуп, аҷкәынцәа аҿарацәа гылан уа, џьаргьы имцаӡеит. Ишәҭахызар, абра ашәҭабиақәа ҳжуеит, крышәҿаҳҵалоит, крышәҳаржәуа, шәаҳмылакьысын. Аӡәгьы дшәылакьысӡом, иҟоу абасоуп, аҭагылазаашьа абасоуп, Мираб дрылацәажәон, иреиҳәеит иҟоу шыҟоу, абрагьы акомендатура ҟалоит, абраҵәҟьа аибашьцәа шәыдгылазаауеит, шәа шәус абриоуп, ҳа ҳус абриоуп ҳәа. Убыс зегьы еиҿкааны ҳақәҵны ҳцеит. Аҩбанкра ажәа нарыгӡама убысҟан уажәы? Аиеи, дара иабацо уаҳа? Уажәыгьы иҟоуп ҳәа соуп дара уа. Са сҩашьозар ауеит, аха. Уи нас аӡә дырмылакьыскәа, аӡә дрыцрамскәа, ӷьычҩык, уи нас урҭқәагьы ыҟамзи ашаха зыршәуа? Аибашьраангьы иҟамзи, уи аӡәы кәтык иӷьычма, гымлак иӡама? Уи ыҟан, аха акомендатура зарҭаз уи ауп. Акомендатура аԥсуа еибашьцәа убраҵәҟьа еиҳабны иаан. Егьа џьара ус еиҿкаан бара, уи. Баҭал, уара, нас, Мрагыларатәи афронт аштаб уеиҳабын, афронт аҟны иҟаз аҭагылазаашьа зегьы удыруеит. Ара, нас, ҳара ҳалацәажәеит аибашьра ианалагоз Очамчыра араион, иара иааидкылан Мрагыларатәи афронт аҭагылазаашьа. Аҭагылазаашьа ҳәа, нас, амацәаз иҭаркит, абџьар иҳамаз атәы ҳҳәеит. Абри агәкажьра аганахьала ишԥаҟаз? Нас ҳҭагылазаашьа даараӡа иӷәӷәан, хымԥада, уажәы егьи аган ҳгозар, Гәымсҭатәи афронт аума, Гәдоуҭоума, уа иаҳа хәыҷӡак уи аганахьала рҭагылазаашьа еиӷьын. Абри ргәы злакармыжьи, имамзаргьы иҟазма агәкажьра, ргәы шьҭызхуаз ахадацәа ыҟазма, абри ишԥаҟаз убри аганахьала аҭагылазаашьа раԥхьатәи аамҭазы? Уи агәкажьра исымбеит. Нас абыргцәагьы урҭ ргәы каҳауеит, избанзар, ани дшәаны ҳәа акәӡам, ихәыҷы дицәшәоит, вообще аԥсуаа дрыцәшәоит, зынӡа ҳақәырхоит, егьиуеит ҳәа нас уи изҳәо дышԥаҟам. Егьыс аҷкәынцәа, аҿарацәа, ахацәа, аи, мамоу, аҩыза агәкажьра ааӡамызт, агәыӷра аан цәгьала, ҳаиааиуеит, арҭ ҳашԥамыриааиуаз акәын ишааз. Шьаҭас иамаз убри агәыӷра, бџьар шәымамызт, амацәаз шәҭакын? Бара аԥсуа ицәаҩа, аԥсуа иҟазшьа, аԥсуа ихаԥша, ус иоуп. Уа абџьар укуп ҳәа схы усҭома? Уи укызар иумсхуеи? Ус егьыҟарҵом. Уи агәаӷьра, уи ахаҵара ирылааӡаз. Уи иуааӡарами, ус баша шьалагьы ицоит, аха иҵегь ахәыҷы убыс дуааӡами, хаҵаҵас дуааӡами, ихы пату ақәиҵо, ижәлар пату ақәиҵо, иҵас егьи дхаҵазарами ауаҩы. Ҳаӡӷабцәгьы фырԥҳәызбақәа ҳәа зырҳәо убысоуп. Уи ааӡароуп иҟазҵо, уаҩы думааӡар, уажәы ажьеиԥш дуааӡар, акапуста мацара иҿаҵо, ани дхаҵахома? Аԥсреи абзареи ҳанрыбжьагыла, нас убри аус ауит ҳҳәар ҳалшоит. Аԥсуа иҟазшьа, аԥсуа ихаԥша аус ауеит, уи ауп, мамзар иааишьас иҟои абра? Мамоу, иара иааишьас иҟои, ус ҳазҵаауазар, абри, уи азами ақырҭцәагьы абри амифологиа зырхәыцуа, аԥсуаа рҟны ҳа ҳашԥаҵахоз, ҳарҭ зегьы зынӡаск уаԥстәыкгьы иаҟаӡам, бџьар рымамызт, егьымызт, иахьа икәыжәы ана афинский петушокқәа рхылԥақәа рхаҵаны аформа рымамызт, ҳашԥаҳиааиуаз, ҳара иаҳиааиз аурыс иоуп ҳәа, убри аҩыза амифологиа дәықәрымҵеи? Уи ауп. Рхы акала иӡыргарц. Аиеи, хара зыхан. Рыхьымӡӷ акала ирҵәахырц. Аиеи, аиеи, убри ала ргәы рҟажоит, о, ҳа ҳаҵахазаргьы аурыс иоуп ҳҭазырхаз амзар, аԥсуа чычиа ҳәа. Ус рымҳәалои дара? Ну, ирбеит. Издыруа рацәоуп, иҟаҵәҟьаз шыҟаҵәҟьаз ирацәоуп, уи кәаԥс ирдыруеит иара, аха абарҭ аполитиканцәа уажәы убри ала аҿар рааӡар рҭахуп дара. Уи ус иуӡом, уи хжьагоуп. Ауаҩы мцыла дануааӡо, пропаганда мацара дануааӡо, даараӡа нас даҽакала ицәырҵыр ауеит, зынӡа даҽакала ихыбгалар ауеит. Уи уа пропагандеи аидеологиеи дара рҿын даара аҩаӡара ҳаракуп, нас уи зегьы ирдыруеит. Ҳаракӡам, ииашаӡам. Уи Иахьынӡаиашоу уи ҽазҵаароуп, аха хара имцу акоуп. Имҩаԥыргоит дара рус. Абри ажәылара уаналацәажәоз, нас аштаб аҿы ҳшьапы ҳшықәгылаз еиҿаҳкааз плануп уҳәеит. Иалахәқәадаз убри аӡбараҿын? Амиран Берзениа, Хәыхәыт Бганба, сара, Ԥилиа Давид Ҷыҷыкович, уи дыҟан. Заза Занҭариа? Заза даҟан, аха Заза нас дцеит, АБМП иман дцеит. Ара ишәыӡбала, са сус иҟасҵалоит, иҳәан, убас Мушьни дзымнеиӡеит. Ну, абас нас акомандирцәа иҵегь иҟан, уажәы зегь сгәалашәаӡом сара. Мераб даҽа ганк ахьы дыҟан. Уи егьи аган еиҿикаауан, ари аган, ари аган еиҿикаауан. Заза Аристәыла еиҿикаауан, Мераб Аристәыла, ҳара Аристәыла. Абас ҳаҽшаны, исымҳәеи, ҳшьапы ҳшықәгылаз, ҳшыҩуаз, ҳшыҩуаз, абас иаҳӡбеит. Ара ишазгәаҳҭаз еиԥш, абри аиааира агара, абри ажәылара, Мрагыларатәи афронт архәҭақәагьы зегьы иалкаан, полкк акәымкәа, зегьы алахәын ҳҳәеит. Иазгәоуҭеит, ацәаҳәа ҳариашеит ҳәа, шәеибашьраҿы ишәыхәоз акы акәын даараӡа. Уи астратегиа аганахьала, агьи абри аморалтә ган ҳазхәыцуазар, иабанӡа гәышьҭыхгаз? Ишԥагәышьҭыхган, абри аиааира? Аҩыза аиааира ҳаҩуа, ҳаҩуа ҳашцоз 14 километр аӷа дыԥхьацаны, ибџьар имхны, дҭарханы, аҭҟәацәа уманы, угәы шԥашьҭнамхуеи? Нас аибабара ҟамлеи бара? Араҵәҟьа ҳгәаҟ абас ҳакәшаны ҳныҟәан, ара ишиашаз ауаа еибабо иалагеит. Иааркьаҿны Кәтолынтәи, мамзар Ҩыцхьанҵҟарантәи ишиашоу Ҷлоу унеиуан, егьиуан, аибабара мариахеит цәгьала. Уаанӡа даараӡа ҳусқәа цәгьан. Уи угәы шԥашьҭнамхуеи, аҩыза аиааира? Уа ҳа ҳакәым, анахь, Гәдоуҭа араион, егьи Гәдоуҭа ианраҳа аԥсуаа зегьы ура ҳәа иџьаршьеит, илакәыршеит. Избанзар, дара ҳа ҳаԥхьаҵәҟьа убыс аӷа ииааит, Гагра ишыҩуаз, ишыҩуаз аҳәаа аҟынӡа ицеит. Ус иуҳәозар, еиԥшым. Иара ҳәа, аҩыза ирҵаулан аоперациа аҟаҵара уи мариаӡам. Уи атемп, аибашьраҟны атемп даараӡа ихадароуп. Иацсҵарц исылшо акоуп, абарҭ Кәачараа рбаталион, нас хазы еиҿыркааит дара. Абри Кәачара амҩа, нас Лашькьындарала абас уналыбаауеи, абри атрасса ахь уахьцәырҵуа абра, абри аҭыԥ аҟны. Абраҵәҟьа дара идыртәеит нас. Абраҵәҟьа абри аҳәаа ркырц азы. Ииуль азы ҳанжәылоз, зынӡагьы имхысӡакәа рыбџьар аашьҭыхны ирыманы иқәҵны ицеит. Дара абри Кәачарааҵәҟьа анхацәа усҟак еибашьуаз аӡә ракәӡамызт. Ирҭахымызт, мамзар Егьрылшомызт, егьшәон, дара ршьагьы иалоуп ашәара, уи рҟазшьоуп. Иҩықәҵны наҟ Очамчыраҟа ицеит. Иара убри апатлагь заҟарҵаз убри акәын, ирҭахӡамызт, аха ус иауӡом, уара иуҭахым ҳәа, ара аҳәынҭқар дахагылоуп, Шеварднаӡе ахага, вперёд иҳәан, арҭ, Мхедриони, егьи зегьы абарҭ Иоселиани, нас абри Кетовани, убырҭ рырқәа убра инаганы иаларгалеит. Зынӡа ирҭахымзар, ҳара иҳадгыларгьы ауан, избан акәзар, ари адгьыл ара инхон, инҵуан. Ирзымгәаӷьит, уҩыза, уи, уҩызагьы ҳаӷоу дудгылааит, уи игәра злоугои аҵыхәанӡа? Хымԥада, иашоуп. Дара абри, нас, абарҭ зыӡбахә уҳәаз, Кетевани иоума, Иоселиани иоума, урҭ рбаталионқәа рхы шԥамҩаԥыргоз? Еибашьцәаҵас рхы мҩаԥыргозу, мамзаргьы, нас, аибашьраҿы аԥҟарақәа рықәныҟәара уадаҩуп, иашоуп, аха иахьынӡауала иара аибашьрагьы иамами ахатәы ԥҟарақәа, аибашьыҩгьы имами? Ну, дара-дара еибакажьуан, убри здыруеит. Са убра хҭыск аан, абра Мықәча исовхоз Рудик Туанба командирс дахааз, иҳәеит, уара, абарҭ аҳәса, нас, аҳәсақәа убраҵәҟьа аҭакәажәцәа, ҳхәы ҟазҵоз егьиуаз, абарҭ есыҽны џьара ицо иалагеит, иҳәеит, абнахь даҽа. Мамоу, мамоу, уа аҭыԥантәиқәа, уа ақырҭуа, агыруа, аԥсуа, аурыс, уа зегьы. Ҳа ҳҿы иҟоуп урҭ, ҳа ҳашьҭахь иҟоуп. Абни Мықәча исовхоз аҿы инхақәоз, ҳхәы руан, егьиуан, краҳҿарҵон, ҳаргьы ҳрыцхраауан, иҳәеит. Абарҭ еиманы џьара ҩнык ахь ицо егьиуа иалагеит. Ҳрышьҭалан, игәаҳҭазар, қырҭуак ахы иқәшәеит, ишьҭахьала иқәшәан, абра иҿы икылҟьан ицеит. Абра ишьҭахьала иқәшәан, иҿы икылҟьан ицеит, дыхәны дкажьны ицеит иҩызцәа. Иара хәыҷык ихаҭыԥ аҿы ианааи, егьи ахьҭа данакы, дҳәазо егьиуа, ԥҳәыск дылбеит абни, рааҵраҿы днеит иара, дахьцо издырӡом. Абри дрыцҳаршьан, дырҵәахын, ахш харҵәеи ацха еилаҭәаны абри акриҿарҵон. Ддырчахеит, ддырхәшәтәит. Маӡала. Дара ртәала. Маӡала. Нас ҳаргьы акгьы изаҳмуӡеит. Акгьы изаҳмуӡеит, нас ҳиацәажәон, егьи, скажьны ицеит, иҳәеит. Знык арациа аҟынӡа снашәышьҭ, иҳәеит, сара архәҭа сказыжьыз сҩызцәа ԥыҭк акы расҳәар сҭахуп, иҳәеит. Иҟало ҳбап, иҳәан, Мираб рыцҳа Рудик рациаҿы дназган, ҳлаидтәаланы, драаны ақырҭшәа ззаҳауагьы аҷкәынцәа аамзи. Дшәыдшәыртәалеит урҭгьы? Аиеи, иааидтәалан, урҭ иреиҳәаз акаамеҭ уи, шәара аламысдақәа, шәасга, са сыдагьы егьа икашәыжьхьеит ҳәагьы иҳәеит, абас аҽԥныҳәа дуӡӡақәа рыҭаны дцәажәон. Нас дрыԥсахит. Иара убри аҷкәын, Часовхоз аагьы, Ҭемур Парулиа дигәалашәозар ауеит, егьиуеит. Урҭ ус иреиҳәеит, абџьар сшәыркыргьы, иҳәеит, сзымеибашьыр ҟалап, аха сара аҭабиа сҭатәоит, иҳәеит, аҭабиагьы шәзызжуеит сымацара, аҭабиа сҭатәоит, иҳәеит. Аԥсуаа уажә дрыдгылан. Аиеи, избанзар арҭ ламыс шәара сшәымшьӡеит, шәара акры сшәыхәшәтәит, егьит ҳәа. Абас. Нас уахь дрышьҭит, уахь дрырҭеит, аӡәы ила дрыԥсахит. Дара ҳара ҳтәқәа убас ирызныҟәозу, ҳара ҳтәқәа итҟәаны иргоз? Ҳтәқәа итҟәаны иргоз ишьны иҳарҭон. Уажә шәара ламысла шәизныҟәеит уи ауаҩ? Ну, ҳара нас атҟәацәа ҳҭахын, избанзар уаҵәҟьа дара ҳа ҳтәқәа ркуан, уажәы дара ауаҩы имеибашьуазгьы иҩны дыҩналан, абырг, аԥҳәыс, аҭакәажә дкны, ҳара плен дҳамоуп ҳәа. Плен дышԥоуго, ари деибашьӡам, пленс инауго уи аибашьҩы иоуп. Дара рзы зегь акакәын. Ма аԥара иаҳәон, ма убраҵәҟьа аӡәы дытҟәаны дшәымоуп, ма абраҵәҟьа дыбжьаханы доуп, дҳашәҭ, ари дшәаҳҭоит ҳәа, акгьы зхарам ауаа абас рзыруан. Уи азоуп ҳара аӡә дытҟәаны данаҳгоз даҳшьӡомызт, избанзар аиҭныԥсахлара азыҳәан. Ҳара итҟәаны ирацәаӡаны иҳаман, Гәдоуҭахьгьы иҳашьҭхьан атҟәацәа. Избанзар уаҵәҟьа атҟәацәа еиҳа имаҷны ироуан рнапаҟны иаан, избанзар аҩыза ацәырҵрақәа, ахаҩарақәа рзыҟаҵаӡомызт, афронт рыбжьан, аӡ дуӡӡа рыбжьан. Ҳара еиҳа-еиҳа ҳаизааигәан, избан итҟәаны иаҳгон. Са исгәалашәоит, ԥыҭҩык ҳашьҭит убрахь, избанзар аҷкәынцәа марттәи ажәылара аан рыԥсы баҩуама, егьума ианакәу сгәалашәаӡом, арахь ирымхтәын азыҳәаны, атҟәацәа рзаҳашьҭын, уахь уантәи ирыԥсахын, ҳа ҳтәқәа рылыргеит. Убас. Мрагыларатәи афронт ҳаналацәажәо, нас иаҳҳәаша даара ирацәаӡоуп, аха ара нас раԥхьаӡа ишаҳҳәаз еиԥш, хықәкыла Кәачаратәи аоперациоуп ҳзыхцәажәаз. Баҭал, иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәаразы. Бзиара бымазааит. Мрагыларатәи афронт аибашьцәа Кәачара иргаз аиааира сынтәа 30 шықәса ахыҵит. Ажәлар еиқәзырхо, амилаҭ рыхьӡ ҭызго афырхацәа роуп. Ҳаргьы иаҳхамышҭыроуп ҳфырхацәа ргәымшәара аазырԥшуа ахҭысқәа ртәы, ҳмилаҭ аԥеиԥш аиқәырхаразы.